Anyang aki din! Ay na! Mapapasana all na lang talaga ako kinidora si ka. Ha? Taapay? Apay, saan mo pa'y nga nakita ti post na iti Facebook na? Ay saan pa'y Awan nga min ti cellphone ko ita. Binulod nila kay ko. O adoy. Kitam, nagdakkel abukay ti sabong ti regalo nila kay nakinkwana. Ay, naimbag pa'y kinidora. No saan asabong, kat chocolate ti i-post na regalo nila kay na. Makapaapal talaga ni Dora. Kat, anya ngay garot. Aging gasaan na all talatan Lakay, tapno mo man niya. Ada yung post ni Maridora nagdakkel abukay ti sabong. Regalo nila kay na. Kahit, anya ko maita? Kasday ka kumamot. Apo? Anya ko ma? No kasday nga daw okasyon. Kas kumay ti Mother's Day, regaluan na kumamot iti bouquet of flowers. Aping agsabol ka pa lang iti flowers, mate. Kahit adamo bukod mo asabaw. Anya? Ay, aday ta ka manan. Ultimo root, awan maitad mo. Sa kastapay lang ti bagbagam. Pudno mo ti bagbakak. Sana yan. Apay agsapol ka pa lang iti sabong ka adamo sabong mo. Ugasam lang nga nasaya at ka nabangbang lopay ang ti sabong ni Dora. Ngayon tad nila kain na. Anya? Maricel ma, adda ka dito Oh, kumare, nasapa ka mat. Ay, wan kumari, mabwisit ka talaga kinila kay ko. Adda balay. Apay, inapa na ka manin nila kay mo? Saan mo't kit di kumari? Iso na lang ta makabwisit talaga. Taapay, anyat inaramid na kin kaya. Agasa man, kunaklaan nga ang mga numabalin, arigaluan nakmot iti sabong no kas di a Mother's Day. Ibagbaga na matin nga apay ka nung mang sapulak pa lang iti sabong, kat adda ka nung mat sabong ko. Anya, Ay na, mabwisita ka talaga. anya lakit din. Dayta ate sungbat nila kay mo, mare. Ala, sumrak ka pa lang dito'y balay. Ituloy tati agmaritis dito'y kabayatan ti panagkapita. Oy Lino, Mother's Day ita Ang mga no ada planom amang tad iti sabong kanyak. Nakitak ti post ni Dora, adda manan intad nila kay na. Anya ko manood da sabong manan ni Dora. Apay da kayo ababay, no da makita yo iti Facebook. Masapol may nga da ka na kayaw. Saan kumot atultuladan lakay? Ti kayat kulaang, ikanak kumamot iti sabong. Tapno mariknak mo't aswit ka kanyak kasjay. Apay nga minarik na maya. Raman na ma. Tapno maraman na ma-sweet. Anya laki iting. Anya? Ay bastos! Hindi di ka pa ilang dita. Amo mo lang nga iso ti pagaya mo. Sumardan ka wanaw! Pang-urok na mo dito takitaan! Ay. Awan mang paragsaking kano aramidem tayo na. Kimre lang arurin. Panguran pa ilang ay. Mala, agsukak kantay pasyar ka. Tapno makisayan, manday ta duduko mo. Salbag to. Oh? Agpaisaw lakay? Wang araw. Ngam no di mo kayat. Ay ka may mayamanin na. Ay, mabit lang! Inakadsungatan! Nay, inruar mo dahi talugan mo paray. Kaslad dalakad mo Why? Mapangkuman, ipasyar ni bagagaw. Tanay, Domingo may. Kasi ka ngay. Nagmatapos tura makasla mapangkamu agpasyara. Ngam, ayan na ni bagag mo ngay. Apay, saan mo makadwa paray? Ay, awan, saan ko akadwa? The business appointment ko. Anya business appointment? Kaya no Domingo ita. Kaya may sa Mother's Day paray. Tinigalwak mo ito ni Tisabaw. Umdas da yan, paray. Ay, kastaya. Uwan, paray. Sige nga, Rob. Umunak. Ang mga numalado wak iti business appointment ko, paray. Kasi kaya, paray. Ingat! Ay na! Nagmayat mo dito lakay! Ang romantic naman! Ay, wala. Siyak pa iti ko nam. Nalay nga, ngagpili tinapintas a lugar, Oy, Lino! Ang mga kiddimat no, maikalima ako, nga inyag mo dito Ha! Aday ta ka man ako nakaw.
Tila man malablabib mo. Oh, ignorant ito. Oh. Hoy, ibagbagak lang ah. Ngam in fairness, nagmayat at talaga. Kan siguro nag-holding hands ta, wano ag inakbay ta, nakarkaro a romantic anya. Anya? Ay, unay mo dahil. Tila da ka manan dita. Saan mo mga apply lagi ti buy-buya madrama kanya. Nakababay na karo tao. Ikitaan datan na Anya ko mati nakababain kat agasawa tamad. Ay, basta yak kayat. Nagpasyar lang. Ang tila sing-singi mo, oh. Awan talaga ka sweet-sweet mo, salbag ka. Sige man langan, aguli makakon. Mare, nagromantik mo tanda ito'y napanan nyo kinilakay mo di Sunday. Ay, wan mare, nagmayat at talaga. Romantic si ka. Kasla di makitkita iti love story a Korean drama. Kasanom ngay mat na-discovery dahi jay a lugar. Saan asyak mare? Nilakay ko ti akin amo ijay. Kasta ka di? Naglaing mat gayam nga agpili nila kay mo iti lugar pangipasyara nakin ka, mare. Nagmayat ijay a lugar. Talaga apang couple. Ay, speaking of the word romantic, ay na, nag-perfect ko maa. No withholding hands kan akbay-akbay ng nilakay ko ang KJ niya. Nakababain ka no, taado ti tao. Nakunana pa nga agawid kami ka noon, tatila par aramid ko. Ay, killjoy ti loko. Saan mo't siguro? Amangan numabayin nga talaga. Adamot kasi a taong amin. Saan a show iti public? Anya ko mati nakababain kat agasawa kami mat. Ti kunam kiti, awan talaga ka sweet-sweet na day di a tao. Awan sirbi na mapanitikas di a lugar, na awan mo't sweet akadwa nga asawa. Salpag! Hoy, si Camila! Ni, apay nanang? Nanggagaw ti chismisan niyo kinisilma itay. Nga anya nanang? Ti ibagbagam kinilakay mo. Ti imbagak asaan aswit? Pudno mo tayo nanang. Di kakit agyaman tanapan na kay pasyar. Aday-dayan ananang ti panagyaman ko. Iso na laang, tati kayat ko kumakit. Ay na, Mila. Saan mo nga ikumpara dagiti buy-buyaam iti drama di tabiyag mo? Taadayo ti nagtumaan da. Basta siyak nanang, kayat ko ti kasdi ka sweet kan romantic. Ania. Ay na, nagmayat ko manukas di mo't nilinoan niya. Ngam saan mat, taawan pulos ti ka sweet-sweet na ti loko. Nyalakit din. Lino, kitaam ni Ron alimabas. Adaimot na a chocolate a nagawid. Kahit, umapal ka manay. Tamakita manin intong madamdama nga ipos ni baka na iti fisbaw. Wana, kitaam man, uray saan nga special day, katregregalwan na ni bakit na iti flowers, wano chocolate. Si Kangay kuma. Ay na, nyalaki din na yan. Uri awan flowers king chocolate kanayong ka mga ipasyar no ang trabaho may. Kin kanayong ka kadwain no da kaya mo apapanan. Wan angam kas jay mat kuma. Ikanak kumamot iti flowers wano chocolate. Ala, sana balay. No rapi ay, makaramang ka iti brown chocolate. Aday ta ka manan. Kasano kuma brown chocolate day ta? Winata na mas may. Sana yan. Uri lag tayo-tayo na kita mata. Mapukaw, pwede yun ang isit na bukal-bukal. Ano na duma? Sigurado ka? Ha! Tapara kanyak kat dark chocolate day ta. Kasano manay baga dark chocolate? Kasana manang isay? Sa balin sa amot, tinakakita kami di dark chocolate Eh, puno ka man. Sa bali manan nga, talaga a dark chocolate day talakay. Tapay ko nam, ngamen, napaeg. Kasta tiraman ti dark chocolate, anya lakit din. Nagsapa ka ba't anagawid na ka? Wala nang ta nagpa-half day ngamin ni boss mi ita. Kat, amom ka din tinapasamak kin ni Dora. Ha? Apay nanang, kumarem ngam saan mo nga amo? Salud-sudak pa'y ayan no amok nanang. Sa anak mo't nga imala kada kayo at chismosa.
Ania! Ay, jak magustuhan na ita pa nagsasaom ah. Kasano nanang, piluso po kay magamin. Anya di na pasama kini Dora. Adda ita ija ospital. Iminom iti sabidong, tanamuan na nga nakabit nila kay na. Kat tidakas, masikog paiki din aji babae. Ay, nakangagan nyo matitiday tananang. Inton kwan, ada makangag. Ibagadan tumanin analabas ti kinachismo sa'yo. Nay, apay saan ka kadi amamatay? Saan na talaga nanang? Kat no nakita mi kinilino iti kalman ni Ron nga daimot na a chocolate nga iyawid na ibalay da. Pagay ayo na mo't ni Dora. Ay ngam no saan ka mamatay, damagam ni Selma. Anya? Ala, mabati kayo man nga ro dito'y nanang. Inakitaan ni Selma. Salud-sudat kan kwa na no anya talaga tinapasamak kini Dora. Oh, Mare, nagsapak ka mo't apay awan trabahom? Kawawid ko lang, Mare. Ibagbaga nga ni nanang nga day hospital ni Dora. Katuan, apay awan kadipay nila kay mo ijay balayo. Tilugan nyo matiin no sardang nang itaray kin ni Dora ijay ospital. Ah, isumot lagayam nga itay awagak ni Lino. Asukunan na kuma, sana sumungsungbat. Amangan no saan na nga imot ti cellphone na. Emergency nga min itay. Apay ka no nga men, anyat parikot ni Dora, Mare. Sinurot na nila kay na. Taapay kano akanayon a pumanaw tunggal Domingo. No saludsudan ni Dora, tisungbat na, ada kano business appointment na. Ngam ididamagan na ti katrabaho nila kay na. Katawa kano matikas jay. Anya? Iso aday jay. Sinurot na. Naamuan na, ada sa baligayam nga ipaspasyar nila kay na. Ti aldaw ti Domingo. Kalpasan na, kundi gatang ti sabong, kun chocolate apangay ayon na kini Dora. Tapno saan kano ang agpasugnod? Kasta? Ay, kasimot nga rod ni Dora no kasta. Umapalakpay kan ko na, tanag-sweet nila kay na. Ay, naimbaglaangan na. Tauray saan as-sweet nila kay ko. Awan na siksikugan na sa bale. Ay, anya lakit din. Nay, nasa pagkamaan nag-aaway, bakay? Nagpa-half day nga ni boss. Isungaw awagan ka itay sukunan nakuma. Ay, pasensya kang bakay. Saan ko na sumbatan? Tiawag mo itay. Tanagmaniho ah. Intaray mi kami ni Dora di ospital. Wan amok lakay, taimbaga ni Selma. Kat, kumusta ngayon ni Dora? Ay, taya ah. Mayamutin siguro. Kat, adda ka di ti asawa na ijay babaero. Ay, una. Aday jaya ah. Iso tinangayab kanya kitay. Tanakita na ni Dora nga awan po na. Ay, naimbaglaangan ata nakasurvive pa ni Dora. Iso asika Lino. Lino aya. Anday ta ka manay. Nairaman na manay no. Wana, tama nga numamuak to. Nga damat ti ka business appointment mo dita. Nga laki din. Di ba kamay? Oray sana kasweet ako nam. Sana mga kasyay. Wano kaya mo taramida may. Sa kay ikan iti sabaw kin sukulay. Isumit ka kaya amaw. Ay padasam alino. Saan asyak ti uminom iti sabidong no bilang laang. Sika ati pa inumak. Aging ka mapuuran na itapuso kun bati kulang mo kunak tumak. Anya laki din. Di ba kamay? Saan ka madanagan? Ta saan nakakasta ko Ay! nakmanay? Uri ano saklatan data dark chocolate mo. Saan mo laang aramidan kanyak ti kasjay? Buwan ka di ba kay? Amaw. Hintamangki di mga ni Jerwar. Tanay, saan ka nakaluto? Kin mabisina ka? Sige nga rod lakay. Intanta ni mabisinak ng laang. Taas sakto man ag dark chocolate no makasublita amal. Pas amangan. Ay na, nagganas ang Diyo. Uwin sige pa kay. Kaya ko na ita. Kanya lagi di. Ay naapo, talaga brand new mo't gayam tilugan nyo, Uncle Kulas. Kaanwag pa ayagi matang itisikin hanalugan. Ni Uncle mo, ngam sa bagay. No gumatang akitilugan, kaya't ko ti branyaw. Tapno kap-kap nakakmutin na. Uwan mo ta. Alangan kit di mo ta gumatang itisikin han. Oh, sakit tumot lang iti ulaw. Ay, laki day. Alaman nga rod, Uncle. Makikontentak man dito'y lugan nyo. Ha? Haikit mo na. Tapno wad na maikontin mo. Ala, yag mo na ita cellphone mo. Tasak pa'y kay dahin ti mang picture kin mang video king ka.
Po talaga amat supportive ni Uncle Alaman nga Rod, i-drive ko dito yung kabarbaro alugan nyo i-video na, anya laki din. Uy, nakita ka man tipos mo iti kalman. Si Kavanji. Ha? Anya tinakita mo impose ko, Beshi? Ti video nagmaneho iti lugan Talagang iba na ang yumayaman Mag-ooyong, saan ko alugan din dyan niya? Oho, patyam. Brand nyo ako, ko naman. Pagpidutak ngay matikas di kadakkel agatad. Kukuha ni Uncle ko kulas dayjay. Nakikontentak lang. We, Wan man, Beshi. Kabarbaro alugan ni Uncle ko dayjay. kasta ka di? Naimbagpay na uncle mo akulas. Tapabaro ang pabaro iti lugan na. Kabailan na agumatang iti baro, tamanumot at tawon na ang nagtrab-trabaho iti abroad. Sa bagay, ay, umayak tuman mo, di jayan uncle mo akulas. Makikontentak man mo. Ay, katuan mapantayin ton bigata siya ti mangi video kan ka, Beshi. Ahaw, agbibisin ti awanan bain. Kunamat lang no kukwa na. Lay, itay ka pa'y ngagsasao dyan siya. Awan mo't kasarsaritam. Dati man post ni Van J ti Facebook nana. Ha? Post na iti Facebook. Wan, kunamot lang no kukwa na ti lugan na nagbidyoan na. Aniya, ay di lang mabain nagpo-post iti saan na kukwa. Mabit laang. Anya ay hatiin post na. Dati man kitam. Nag-video ijay lugan ni Uncle na kulas sa na-impose iti Facebook. Hay nako, kunamlano isuti akin kuko iti lugan. Unay kan Indonesia, dagita ka ti pagparpari ko tamon. Dagita ti mapan mo pakibibyangan. Saan mo't ati pa nakibiyang makarurod namin? Nagkaralabas iti Facebook. Iso lang nga iso ti makitkita, salbag kiday. Ay, jak amukan ka. Di kalat tabay-bayan, ta iso ka pa nga i-content na. Day talatan bagem ti pakibiyangam, nasaysaya at paydang nga. Anya? Amom si kabakla, jay best friend mo, nalabas ti kinagraraman na. Asino man ang best friend ko ti bagbagam? Ni, asa inapay ko ni Vanji ata isulaang mo ti best friend mo. Anya? Abi anak ko nam analabas ti kinagraraman na. Agasan man ti aramid na, amin nga i-post na iti Facebook. Saan namot ako kwa? What? Kas kumati i-post na a video ng agman-maneho iti lugan. Hay nako, saan namot ako kwa ti lugan? Agraraman at talaga? Puunay kan Indonesia? Nagbasita banag. Pakarururudam launay. Pudno mat saan aya? Hay. Bagam to man ti best friend mo. Ibagam kan kwa na nga imbagak. Agraraman unay ti awanan bain. Ibagam nga agbain mo't baset. Amin nga ipopost na iti Facebook saan namot ako kwa. Oh my gosh! Unay mo ni Junisha. Noon niya launay ti parikot na itimpose ko pa nagmanehok itilugan ni Uncle Kulas. Amo matan ti ugali da dya babae. Man nakibiyang. Oo na yan. Ultimo pa nag-post ko iti Facebook kat issue kan kwa na. Naku nana, amin ka nung nga ipopos mo iti Facebook. Kat saan mo ako kwa? Anya? Imbaga na dayta? Katuan, kasta unay ka no akinagraraman mo. Dahita timbaka na kanya. Kansan lang asyak tinang ibagbagaan na niya. Ha? Oray na antimona. Imbagamot lang ni Junisha kinkwana. Hay nako. No adaman ti agraraman ka na kami adwa, iso ti agraraman, iso pa iti awanan bain. Wen man? No kunana nga amin nga ipopost ko, kat saan ko ako kwa. Ay, Diyos ko marimar, saludsudan na pa'y ko mga umuna ti bagbagi na. Dahita nga rod kat. Naimbagan ka talugan laeng kas kadaan niya dita. Ni Junisha nga'y kuma, ipopos na ti saan ng asawa. Tumpak! Kanayon na nga i-post ti saan na nga asawa. Ay, siyak lang ti mabwisit kan kwa na ibagakin ni Rodel nga asawa na. Isuman, awan amo ni Rodel may papanital aramidan da dya Junisha kini Joey. Kat isumat,
tunggal i-post na ni Joey. My friend, kun na iti caption na. Kagayam nakadudan. Ay, anya laki din. Anya launay ti parikot na dayja at Junisha kan ka bakit? Awan lat maaramida na dayjay iti biyag na iso akas jay. Ultimo pa nagpost mo iti Facebook? Pagparikotan na. Agraramanak ka nga rod, da amin nga ipopost ko iti Facebook kat saan ko ako kwa. Kat apay nga rod ni Junisha, kanayon na nga ipupos ni Joey asaan nan nga asawa. Day tangarod kat, ngam no agsao, kunamlan asino. Gambay amlatan bakit? Di mo latan ni kaskaso. Ag-content ka latang ag-content. Ay wana, Tinapateg, kat awan paspasa kita matatao. nako, sayang lang ti panawon ko nututupak dayja Junisha. Waste of time. Bayam lang bakit? Bayam asumanao. Mabanog tulat tatingiwat na. Wan man apo. Alaki din, inak man maki-birthday di da Maria. Kasangay ka ti anak na itakot. Barang aday dyan ni Junisha tatong paakon. Anya laki din. Naimbag man ta nakaubay ka, Banjay. Ay wan nana, inawis nakmat ni Kumari Maria idi na minsan pa'y nga aldaw iso ngay mayak. Wan tapno ado tayaw. Adaw, naragragsak. Umay nga tamot day dyan Junisha nana. Jaka mo no inawis ni Maria. Namasapay ko ma, tasaanan nga umay. Sa bagay mo't kit di ah. Jak magustuhan ti ugali na dayjay ka. Imbes nga umay maki-birthday. Saan ma ta umay lagkita iti dilawan na. Ay, ti awanan baen. Ay wan nana, kasta talaga ti ugali day dyan babae. Dilaw a dilaw, ngam di namot madilaw ti bagbagi na. Mala, umay kaki din ta. Intayon ije kusina. Nakasaganan ti makan. Talagang agraraman. Na ito lang nanti kinagraraman na. Ti awanan ba in avanji? Saan ka makapaglibak, Junisha? Nangag tinagan ni Van Jing nga imbalikas mo? Ewan, ura ibagam kan ko na. Nakitak ngamin man ng timpos na amakan kat. Anya? Agasa man, lugan nga impose na saan na ako kwa. Napan naki-birthday, pinicturan naman ang dagiti makan, impose namanan, kunamlano iso tinagpapaskan. What? Agraraman na talaga. Apay nga si ka? Ipupos mo mat ni Joey? Kasi saan mo matakukwa? Saan mo mat nga asawa? Anya, Oy, anya? Saan ka makasungbat? amom si ka, nagalas abakla. Awan nagdumaan yung kinivanji a best friend mo. Salbag kay kiti ah. Oh, di ko namkid di. Mabainan ka itimbaga. Putno mata. Kanayon mo nga ipos ni Joey. Apay, asawam ay di tao. No ay iba ka kinilakay mo dayta. Idanon ko nga adar aramidam asaan ng amo. Anya? No ipos mo ni Joey, my friend, kung kunampay ti caption mo. Tagayam, nakaadu kayon. Anya lakit din, Junisha. Anya, ultimo ti pa nag-post ko iti picture me, napan ko naki-birthday an, hindi na minsan, ada maibagbaga ni Junisha. Aywan, amo matanda dya babae. Amin apos mo iti Facebook at bambantayan na. Ay, una yun a Junisha ay ano anya launay. Bayam lata ka di. Awan mo la serbina no tutupam day dyan. Sa bagay mo't kit di ah. Isukit din ti pagsaysayang ako ni ti oras kon. Katuan man. Sayang lang ti panawen mo no tutupam di tao akas lapaltat ti panagpampanunot na. Salbag kid di. Nanak-nakong pa'y kit di at ipaltat nga miso. Aywan, putno tayo nga imbag ang bensi. Yung panagritnak, saan ka kontento no saan ko ang makasarita da di babae. Ha? Kasarita klaang, saan kumot atong paen o na yan? Nutong paek, ang mga no saan ang makariing. Ang mga no ipanan, tiyawanan ba yun a babae? Salpag. Apay si ka Junisha. Ha? Apay nga amin mo ito na post ko iti Facebook at pakibibiyangam. Kaano man? Nita, kunwari ka pa.
Kanayon mo nga ibagbagakin ni best friend ko abakla nga amin ka nung ipopost ko kat saan ko akukwa. Ha? No adaman ti awanan bain kan agraraman kadata si kadayta. Saan na siya? Anya? Agyaman ka ata sa ulaang ti mangag mo kanyak. No sabali siguro a tao, itay da kapay at tinongpa iti left and right. Salbag ka. Ay, sikakit di mat kumare. Angaw ko lang mat dayjay. Angaw taropam. Kan saan nak nga awagan iti kumare. Tanya kumangay tinagkumkumarian ta. Aguuyong kakidi ah. Anya? Kan awan ti kumare akaskan ka. Nagalas ti ugalim. Dilawam nga ipopost ko ti saan ko akukwa. Si Kangay, ipopost mo ti saan mo nga asawa. Anya ka din day tangay bagbagam sa Kavanji. Saan kumamot akas taa? Oho, saan ka nga aglablabas no di mo kahit nga idaanon ko amin kinilakay mo, ti amok maipapan kada kayo kini Joey. Ay saan? Pangasim Banji. Manipod ita. Saan ako na makibibiyang iti anyaman nga i-post mo iti Facebook. Promise! Anya? No kunam ano sakit tinakam mo kin ni Vanji. Ay, agbayin ka kiti Aha? Ay sikakit di mat. Gusto mo dagiti impaganakan ka. Dilawang nga ipupos na dagiti saan na ako kwa. Kat nakarkaro ka mat. Anya? Si Kantupay, ipupos mo ti saan mo nga asawa. Si kaabakla. Tila rumrumwar di tangiwat mo. Salbag ka mat. Tila malablabid mo. Apay, napaison ka, itinaibakan ka. Anya? Dilawam amin ti makitkita mi ti Facebook ni Banji. Ngam dagiti post mo, saan mo matamadilaw, salpag ka. Sa ita, kasla si Kapay tadagganas na agsakit tinagam na. Mala, saan na maulit? Ay, di taka man langan. Anya? Ala, inka man na ni Jaya ni Joey? Siya ka talagang ti mangidanon ni tasawa mi ti daytang aramid mo. Urayam, Junisha! Apay, saan ka kadi mabutang itinaibagan ni baklakan ka dyan siya? Ibaga na kinilakay mo day tasan na sayat nga aramidam. Ay, padasin na tamakita na ti sapsapulon na kunakmanen. No saan ka kumangamin analaing amakibiyang, awan ko makaap-apam ita. Ha? Amin tumot nga min amakitam iti Facebook kat dilawam. Ado may bagbagam. Ipopos na ti saan da ako kwa. Ngamsi ka, ipopos mo mo ti saan mo nga asawa. Ninana mo. Baliwam nga men, day nga aramid mo, Junisha. Sakbay ka nga agdilaw iti sa balay. Agsarming ka nga umuna. Tama nga no adu ti rugit di tabagem. Ngamdag iti tattao adil dilawam. Ani alaki din. Among babes, sika lang tibiyag ko. Awanin sa bali. Promise. Are you sure? Uwan ka ni. Unay kan. Daanag mo na ya. Amangan mo nga minod dampay sa bali agor, si tibiyag mo. Ay, jak laki di tulok ang mapasamak na ita. Kasi tinakunak, babes. Awan ti rumbang nga pagdanagan. Tawan mat nga rod. Sika lang ko naktumat. Ay, sigurado lang nga pud no dagita nga ibagbagam Mamwak laang nga dapay sa bali a babae, malaksid kanya ka, Iti ka ano man, babes. Saan kan tupulos ngay sukat, kunak manan. Adama ng king kasap sa pulik iti may sa bakla. Ala, durabon kan sakit din. Sana ka bakla niya. Ay wala niya. Adaamin king katisap sa pulik iti may sa babae, kunak kuma. Kasta ngamin babae sana ka bakla, maawatan? Paray, awag ang awag king kay Dirabe, hindi ka masumungsong ba? Ako paray. Kadwa kami ni Yunis si Dirabe. Anya? Sino man na Yunis daytan paray? Si kakit di mo't paray. Kichiks ko bakla Anya? Ay unay ka? Talaga saan mo sinardengan na dya bakla? Sakit masilan. Unay? Ay, inaramid ko mo't namin nakabalang. Tapnuliklikak na dya Yunis paray. Awan lata. Ha? Di kakalipatin na mamimpinsan, Yalang, itim ako na ni baka mo, bilang tamaman na. Nagpintas ni baka mo, paray. Ada na talaga na trabaho na. Sa ina, isuka mo pa ilang itinabakit na bakla. Paunay kang paray. Ay, oray siya, paray. Jak amo na niya ti adda iti daya bakla.
Mhm. Ang mga kidi mo, no alununan na namin nagraman itlog mau, pati loslaos. Ay, saus. Ay, taki, itim paray, oh. Kaslakas ta na, paray. Pangasim, ah. Tasaan ka kung mga agtagtagari. Tangiwat mo, paray. Makadlawak man kan ka rin ato. Ha? Anya man yung madlaw mo, yan. Kanahan ka mo din amarabyan tunggal magapu kay ti trabahom. Apay, adda ka di pa'y sideline mo? Sideline nga ibagbagam mo, eh. Agub-upar tayo maklaan, bakay. Sigurado lang ari nato. Adala maamok ka sa baling aramidam. Iyakar ko, dahi ta mabagbagim di ta muging mo kunak tumat. Anya? Ay, unay mo din dahil bakit? Nakabutang gamit tayo. Ay, saan ka agang angaw ah? Kunam siguro na jak ka baalan nga aramidan dahi takan ka. Awan man ti dagas nga aramidag talya. Trabaho lang, ti pakakumkumi kumak. Awan sa baling. Nasaya at nga rod, no pudno, dahi ta ibagpagam. Uy, ka di bakit? Anya ka lagi din na yan. Si ka lang, ti babae, ti biyag ko, bakit? Iti ka ano man, saan kanto pulos ngay sukat, iti orea sino? Gaputa si ka lang, ti babae, ti matang ko. Anya lagi din na yan. Amom talya, jak kumakayat nga idanon kan ka tinaamwak. Gam panagkunakat, nasaya at matlaang no maamwam tapno urnosan nyo kiti nga agasawa. Ha? Anyat kahit yung sawan ante. Nilakay mo. At dasarsarong karan na abakla, ijay ilay. Anya? Asino tinakamuan nyo itiday tante? Ingkay di balay darulay. Saludsodam ida nga agasawa. Ta isuda tinakakita kinila kay mo nga dakakinkin ni binabakla di ilay. Anya? Kan baysa, saan la kano an naminsad an nakita da? Namitlo adaras an nakita da? Tiyawanan bain a lalaki? Iso matlagayam ang kanain ang marabian ang magapo iti trabaho na? Kita man, iso manday di ti makagapaw. Nabakad kano abaklakat, masulan. Nagdakkel kano ti bagina, kan nagdadakkel ti muscles na. Anya? Ay, unayin ari nato. Ay, nako, isukat ng langarudan, hindi pala nabakad abakla. Ay, manday di lalaki. Agpudno ka man, Renato? Bakit? Saan nakngululbodan na? Adalaang ang makapungtutakkan kano bilang lang. Apay, pudno ka ada na bakit abakla amapan mo sarsarong karan ijaile? Ha? Ay, kuha nga, bakit? Wano saan lang tisong bat? Saan anagadot na sa kalyem? Wen, bakit? Anya, hukis ti sabang alalaki ka. Apay, anya aday ti day abakla nga awan kanya ka. Tika di kinabakad na wano anya. Bakit? Saan bakit ang tamabwisit ka talaga kan ka? No, anya launay ti aday ti day bakla? Apay, nalaing ka ding agkarada? Wano? Alununan namin! Agpudno ka rin na daw! Si Kaki, di mo, bakit? Saan mo takas ta? No saan mo pa asardangan na di bakla? Talaga nga iyakar ko day ta mabagbagim di tamuging mo kunak tunad! Anya? Kunam siguro no saan ka maaramid ah. Apay, mamin ano la ayat imang potod ta iyakar di tamuging mo salbag ka? Mamukla nga, mamukla ang Renato! Apay, saan ka mabutang ka ni bakit mo, paray? Anya, saan nga ibagbagan mo, paray? Mabutang ka. Ay, oray alag tigar-gar iti butang ko. Hindi na ibaga na apo. Din natin mabagbagi. Sana iyakar iti muging ko. Anya? Ay, naguyong mo ito ni Talya baka mo, paray. Nauyong nga ron. Sapay nun niya timbaga na dayay. Kit aramidin na. Awan pagbubut nga na, paray. Ay, apaw. No siyak ti si ka sardang aminin na dya baklang. Apay urayan pa ilang nga damaylawan ni baka mau. Maramid na king ka. Ay, no niya launay taday ti day dyan na bakit na bakla?
Nangir-ngir-ngir, oh. Napatag kanya dahil yun is pare. Ikarkarigata man lang ang nalipatin para ito asawak. Day tati kasayatan na naibagang paray, oh. Naggarasangay. No, asino nga tangamin ay ati maritis anang idanon ko ni bakit ko. Di pa ila mapisi tingiwa na. Nalaki din. O anya, agsinsinarak kayo pa ilang itinabakit a bakla? Ay pagisok-sokat ang kanyak, ah? Anya ka di man ang ta klase sa ludsod na yan. Bakit? Nay! Salsalod-sodak nga raw! Wan-wano saan na ang kisungbat niya eh? Sanay. Namimpinsan alinipat ko na dyan bakla. Nasaya at mat, no kasta. Mamwakla ang alimod kayong agsinsinarak na kitaam. Saan nga rudahin? Ay, saanan abok o, titalak ko kan ka rin nato. Kun kunam alinipat mon, tagayam, agdamanan sa bali, ah? Ay, nagrugit mo dahil panunot mo na yan. Anay ko. Siya pa'y gayam tinarugit ti panunot na, ah? Sika lang nga rodon ti adadakas nga ramid na, siya pa'y lang ti pangibagamit ti kasta? Anya kamutin bakit? Basta tungpa kamutlatan. Ay, agyaman ka! Tatong pala ang timar aramid ko kan ka. Maamwak lang, agsinsinarak kayo pa'y lang tinabakit abakla. Iyakar ko dito mabagbagim dito muging muknak tumal! Hi, Regina. Ha? Si Karinato? Owen, isa nga ron. Naimbaglaki din ta na pa anak pa ilahin. Si Kakit Dimat. Apay, malipatan ka aya. Kahit kumusta nga yung tibiyag mo ita? Ada ka din boyfriend mo? Ha? Kwa. Awan boyfriend ko. Inbreak ko na ata, nagalasmat ngamin ti ugali na. Ha? Adda amin kinkwa na tinagalas nga ugali ti may sa alalaki. Kasta ka di. Ang mga nusan nga iso tigasat mo itibiyag ha? Anya laki di. Anya? Ang mga no mabalinti agara, Regina. Ha? Kunak man no ada asawa mon. Ada ang asawak lang mo titi papila. Amo, Regina. Hindi pa lang agayatak nga. Iso na lang ta. Sa bali mo ngamin tinaklon mo. Anya? Alamat na. Amok kan mariknak nga gayat kamit kanya. Iso pa nga sim. Ayatin nak ko ma. Kas iti panagayat ko king ka. Kasla manula ang alawas tinapalabas. Manipod na ko ng kanyak, asaan kayon ang nagkitkita itinabakad a bakla. Kitsan mo ta talagan. Apay nga rod, akanayon ka manin amarabyan. Siguro, nagsinubyan kayo niya. Unay mo dahil na pa nagpampanunot mo si Katalya. Imbagak lang aro din alinipat kung daya bakla. Ay, jak lapat yan! Anya nga rod kumati makagapo, akanayon ka manin amarabrabyan. Anya. Jackpot yan! Agov overtime ka, salbag ka. Awan dagas nga raramidag ko naktumay. Nadalos ti konsensya. Nadalos ti konsensyak taropam. Piso man. Ay, apaw! Diyos mio marimar! Kaano pa'y anagbalin anadalos ti konsensyam? Ay, Mamaklaan nga da sa bali a babae ma. Wano baklam takitaam. Last chance, Renato. Iyakar ko dita mabagbagim dita muging mo kunak tumag. ay unay ka na ya paray. Kunam linipat mo na namin pinsan da dyan na bakit na bakla. Ngamita, adaman babae maun. Ayan niya laki din Renato. Anya nga rod pare. Kastoy sa talaga ti aglaplapusanan ti kinataraki na. Sana kinataraki na ita paray oh. Wino kinagwapaw. No di ka una yan. Kinaot una. Tagdi ka kay balikasay. Si Kaki di mo paring ko. Kung naman no mabutang ka kinibaka mau. Ngamita raramidin mo manay. Masigurado mo kiti pare. Asaan na maamuan. Ay, yakan mo king kaparay. No aramidin king kanibaka mauti ka na yun na nga ibaga. Nga iyakan na rita bukil-bukil mau. Dita muging mau. Ay, jak amon paray.
Nagalas nga yan. Patsim mo na dyan, pare. Pangbut-butang na lang mo ta. Asino nga rin man, ti babae man na kayo sabitan dahil ta panuno mo, pare. Ni Regina, pare. Anya? Ni Regina, kinamuro ti rupa na. Unay ba? Naguyaw ka mo tin, pare ko. Wan, kinamuro ti rupa na. Nagdakkel mo ti kuha na, pare. Anya? Ay, unay mo dato rin nato na kumpare ka. Talaga, sana napudno nga yat ti sapsapula ma. Kinakwa na ita paray. Kinakwa, kunak manay. Una yan. Rabeen, ada ka pa ilang dito tirsi nakagtamtambay talya. Orayak man day lalaki. Ay, awan pa'y kade ti asawam. Awan pa'y nga ron, andi. Panagkunak kat nagsinublian damanan, itinabakad anagalas abakla. Ti awanan ba'y alalaki? Ahaw, amangan no kadwanan ni Regina. Ha? Regina? Asina Regina? Kaya't mo asawan, saan mo pa'y nga amaw ti may papaniti asawam kanday di Regina? Awan amo kiti day tanti. Kaano pa yung ada relasyon dagiti awanan bain? Ay, nabayagan anamuak day ta. Ngam sa anak la nagtagtagare. Ay, talaga parparwaro na day dyan tinakaduulin asarak ko naktumat. Ay, nabagbagaam, kasaritam ti asawam. Saan anasaya at day dyan nga aramidan na? Saan ko lang ang kasarita na na? Potdak ti mabagbagi na, ta iyakar ko iti muging na. Isukat naklangarudan, iti pa lang, kasla na biyag nga alis. Ay, una yan. Bakit? Apay na tayo mo nga imo ko. Sakit, nakabubutang na talangan. Imbagakan ka, ama minsan pa'y alukunak. Iyakar ko na ita mabagbagim di tamuging mo sana. Ay, anya ka din na tayo bagbagan bakit? Awan mo ti dagas nga raramidan. Sa anak amaag, tapno saan ko amamuan ti aramid mo? Idida mo, insukat nak iti nabakit abakla. Sa ita, isuksukat nak manan iti kasla biyag nga alis? Anya? Apay, anyat adakin ni Regina nga awan kanya kaya. Dagiti ka di wrinkles na, kas kada aglulong baka moro iti rupa na, kas takade. Talya? Ala! Umunag! Sana siya tikas kastama? Salbag ka! Umunag ka! No di mo kaya't aditaruar ti pangput dakdita! Aday ta paray. Napabutngan ka lang arod iti asawam. Napabot nga na ka talaga pare. Kunaklaki din no, ang angaw na laing. Saan may? Tay pay-payso na mo tay. Renato! Na. Rumuar ka dito! Saan asyak tikas kastama? Salbag ka! Adaditan paray. Isukat naklararudan, iti pailaan ka sa labiyag nga alis ha? Diyos mia! Nyalaki, tintakas lang na biyag nga alas. Rumuar! Sa mga ipod no may. Nuanya mga minti kinaya mo iti dadya babae. Oo na yun, tanabiyag nga alas. Si Kagit di mo pare. At dalang rod ni bakit ko ditan. Maalam pa lang tagkatawa kasta. Anya? Ay maray, umay ka dito uyayin. Ada dito ni Renato ng aglamlamag. Nakasagana di yalis mo. Pagpagkalan na. May kamaray. Pagpagkalan na nay. Samsambo na kidi. Anya? Ada dito? Ibaga man tarumuar? Ay, laglag ka pare. Awan ko naman. Ilaglag na kong ilaunayin. Awan ni pare ko na. Saan mga pa nang ilaglag pare? Tapno mo lang pag nakmama. Salbag ka mo nga may. Ay, pangasim talya. Ibatam na ita. Namin anok nga imbagakan ka, asaan nakapaglulukwan, ta sigurado asaan mo ang magustuhan ti aramida ka na. Ay, promise pa kahit. Saan na maulit? Anya, saan nga ibagbagam? Manomatan adaras nga imbagam day ta. Ngam adda ayat itinong palma. Bakit? Insukat nak itinabakad abakla. Sa ita, itimanan kasla na biyag nga alis, nagalas ti rupa na ako naktumat. Asino man ti sumarunaw? Kaslan to man na biyag nga ansisit?
dukon day ta! Ay. Iyakar kundi ta muging mo tak na dagong gunaam, Renato! Pangasim ka di Atalya. Ikaringag balbaliw akon. Unay mo tapot demon sa iyakar itimuging. Anya lang nga ititsura ko. Agbalbaliw akon bakay. Saan na maulay? Apay maninday ta sungom kumaray. Nakamisuot Naaba ka kadimanan iti witay. Ay, saan? Oho, imposible mo ta. Apay nga rin kasta. Kas lalong ganisa mo, tinti kadakkel na. Gapo iti panagmismisuot mo dita. Kasanumat nga min, lumanabas dito yung newsfeed ko ti reels na day dya, Jonah. Huy! Si Kaki Dimat. Agblablag nga rin diyay tao. Masapol adda ka na yun ti ipos na iti Facebook. Adula amin ablag-blag. Panablaagok ta. Di pa ila ama pa nagsapol iti panggadan na tapno da kwarta na. Adda ka nung amin sweldo na iti Facebook, kumari. Iso siguro ang nagagat nga video-video iti post na Oho, agin lalaing kit di ati dangga babae. Kunamlano nagmayat abuyaon dagiti reels na. Pwe! Manong Dado, da kayo matgayam ti akin kukwa da ito'y dakkel abalay amararamid. Ay, winading Jonah. Ang mga nukayat yu ti gumatang itilakok a bananak yu. Pamiryenda yu kadagiti tauhan yu. Ado ka di dayta ading ko. O manay nga ta kada kami. Aywan manong, adupay da ito'y. Sige nga rod. Isupot mo nga rod amin na kita ading. Ngam ikanak man pa iti may sa peraso. Tara manak man no naimas matlaeng. No kasla ka imas ti kwa. Anya lakit din Manong Dado. Naimas ata siyak ti aglutluto itilakok. Aywan gayam. Daytoy ka di ilaklakom kat isumot lang dagiti video mo iblablag mo. Wan Manong, iso da ito'y. No kasta, buybuyaan nyo dagiti reels ko iti Facebook. Ay, winading. Kanayon ko nga rod aboy buyahin. Nagmayat ko naktumay. Ado ti maadal ana duma-duma putahi ti makan. Ay, agyaman ak no kasta Manong. Ad-adda pa'y alalaingak ti agluto. Kun agvideo, iti kasta, adda maadal yo, Manong Dado. Nay, lagapam nga Jonah. Nagbara ti Palawan, sakit awan payong mo. Napanak man nagisursor itilakok a bananak yo, Antibeya. Kat adapay ka din abate. Tagumatangak man mat iti merienda Sanak pa ang nagmerienda. Mabisinak matan kat. Ay sus, awanin na anti na ibusan. Ginulpi ngamin ni Manong Dado ta ipamerienda na kadagiti agtatrabaho jay balayda. Ay, naladawak sayang. Gamdi bale, intun sumarunulaangan. Idagasan naktuman, adan tumanan lutwam. O sige anti, inton bigat. Agluto ak siguro iti Shanghai. Idagasan kanto. Uwan man, tamaraman akmat dagiti ilutlutom. Mabuybuyak ngamin iti Facebook kat. Langa na pa ilang kat nagimas. Ay na, kasla imas tikwa. Ala ni anti, alawan. Idagasan ka inton bigat anti. Sige, urayak day ta agyaman ak Jonah. Hoy si Katina, kunak man no agsusweldo ni Jonah iti Facebook. Nga iso ti pangalalaan na iti kwarta na. Ha? Kituan mate. Nakita ngamin nga impos na iti sweldo na iti Facebook. Apay ka day. Nangagkonto pa iti saritaan da kini Antibea. Agi sorosor ni Jonah iti lako na abananak yo. Iso mate. Ilaklako na nagiti lutlutuan na nga video na. Iso nagiti popos na iti Facebook. Meaning, saan a vlogger ni Jonah? Tindera saan a vlogger? Maawatam. Ay, jaka mo Tasaludsudag to man mo lumabas. Gumata to itilako na. Sige man, ibagam adagos kanyak ano niya't sungbat na. Ayan niya laki din. Saan ka madanagan? Tasikat yung muna pang ibaga kumare. Maritina, gumatang ka man itilakok a Shanghai. Inbagla meriendaan nyo. Winusidaan nyo na iso. Ay, sige man nga rod mare. Isuputan na man ito patapiraso. Tay sulangin ti pangaldawan mi. O sige, mabitla ang mare.
At to'y tiso ka. Naimas da ito'y tasukang manyaman. Ay, wow. Dayta ka man. Ay, mabitlaan. Dagito'y kadilaklakom, kati sumot lang dagiti ipopos mo iti Facebook, amo buy-buya. Ay, wen mare, iso da ito'y. Ah, kunak man, nagsusildo ka iti Facebook, mare. Apayanas kan pala ngay lakom dagito'y. Saan nyo akanan? At dalad tamot ti ibatik akanin mi. Ngam aglako aklat ta. Ta iso ka pa'y nga income ko. Kasta ka na eh. Ado nga rod ati ornong mo. Nako, sakto lang mare. Si kakit di mo yun na. Uwan ko nam kadilatan. Sana mo dumawat. Unay kan. Ay na, sakto lang mare. Ala, inakunta gisursurak pa itilakok. Sige, mare. Nangalam iti Shanghai tina. Ay na, ginatang ko kini Juna ah. Kat anya ngay, sinaludsod mo ka di matlaang ti kuna kasaludsoda? Ay wan, siyak pa iti ko na. Kat anya kuna na ngay. Iti ko na na. Agsuiswildo ka no iti Facebook. Ngam kaya't nalatta manayunan ti income na. Isong agisorsor latta iti lako na. Oh, nagadulakat nga mo da dya na kunak manan. Di na pa yung arod aminin nga do ti ornong na iti dinamag ko. Amangan kit di mo to talaga nga awan ornong na, awan kwarta na. Imposible ah. With dollars ti sweldo ti Facebook. Paiman ta syakman ti mga mo na pudno lang agsusweldo iti Facebook. Ay, wan man. Ngam pangaasim ah. No adama amuam. Ibaga madagos kanya, Amelia. Jonah, ada ka di pa nabati ala ko ma Shanghai? Adda amare, gumatang ka man kit din. Tapno isupay amaksay, barang masapa ama ibos. May salaang tigatangak. Pagramanak pa yan talaga mutlang nga naimas. Naimas da ito'y mare, ta syakti naglutluto. Ala, iyag mo taramanak pa nga mo na. Saan asika ti mangibagbaga na imas ti loto mo? Anya, uwad to'y mare. Kat manungay ti may sa piraso, mare? 10 pesos laang mare. Ay sus, naginamatan. Apay isa na mabalin 5 pesos? Saan amare? Malugi akmat unay no kasta. Gatgatangak mo't dagiti ingredients na. Sapay nagngina dagiti magatgatang ita. Kunak man nagsusweldo ka iti Facebook. Apay anas kan pala nga patungam dagiti lakom ngay. Kasta talaga ti business mare. Tapno adamot sukat kan serbi ti bambannog. Ay na po, Jonah. No nagtrabaho ka kit di akas kanyak, di may metpay, nagadulakat nga amom. Mare, no saan nga adulakit di ti amok? Kasanwak nga mabiyag ngay. Anya? Ngay, apay ngay bakay. Nakamisuok kamay. Kasano ngay amay boss day talakom no kasta. Kasanumat gamin lakay. Nasabat ko manan ti kaaruba manakibiyang iti biyag ti akin biyag. Ha? Asino man ang day ta? Asin no pay ko ma. May salaang mat tinaglay nga makibiyang ditoy. Dadjay nga amilya. Ay, apay nga nakinasaritan pa'y lahat. Among makas ito gali na. Nakuna nang ngamin agumatang itilakok. Naayatanak mo't ta isuka pay nga maksay ko ma. Ay, sana gumatang ti panggap na rayay. No di ka mang-visit lang, bakay. Wun-garod lakay, pakialamera iti biyag ti akin biyag. Baya mo. Sa mga iso ti makadadali tal daw mo. Sa bagay mo't kit di Meriendaam kit din da ito'y nabati lakay. Basit mo't ten, nabawik mo't ten ti punak. Oh, Dado, apay ngay, insardong yung matan ti panagaramid yung iti balayo. Kasla do apala pagpaygayam numalpas ko ma. Nagkurang ngamin ti budget may. Isa nga, yurnungan mi pa eh. Sami ituloy man na. Apay ngamin, nga nagpaaramid kayo iti balay kat kurang maggayam ti budget yaw. Talaga kasta nagrigat ti biyag kita. Masapul ang nalaing tayo ang mangi budget iti kwarta, Amelia. May sa pala paglagayam ti kabailan ti budget yaw. Ngam kundi paaramid kayo iti dua apalapag. Ay, no kayat mo, Amelia. Agpaaramid ka iti balay mo. Iso ti rugyam, magingat malpas. Ibagbagak lang mat, Dado. Ibagbagak lang nga. Tarupa ma. Man nakibiyang ka unay, Amelia. Di
Di ta ka man laangan? Wala, kanya kami nagapungaw may ka makibibiyang nito yaya. Di ka lata maturog ng malmalang. Ay, salbag kamay. Ande biya, gumatang man iti kokyo dita. Nay, apay ngay, kasala napudot ti ulo madadaw. Napudot ka talaga, anday. Makapapudot to mga minti ulo da dya, babae. Man nakibiyang unay titang na. Asino, ni ka di Amelia. Wananday, ni Amelia.Ag-asam man tayong baga na kanya. Pang may sa pala paglagayam ka no ti budget ko. Ngam no apay ako hindi panayo na iti second floor. Kahit kurang magayam ka no ti kwartak. Ay, man nakibiyang ka talaga. Ugali nanday jay, manipod pa'y ide aging gaita. Ay, no saan la babae da dya anday. Pinapispisak ko manggay. Turay lag diweg. Kas jay ti katatao ni Amelia. Saan yung nga itulok ka iso ti makadadaal iti al daw yaw. Adaman na patag nga ibagakan ka, Amelia. Ha? Anya day ta, Auntie Bea? Pangaasim man, tabaliwam day ta aramid mo, apan nakibibiyang mo, iti biyag ti akin biyag. Ha? Apay, pinakibibiyangak ay ti biyag yu, Auntie. Saan mo't kit day? Oh, mo't gayam. Ngam apay akas sa ti bagbagayo kanyak. Saan asyak ti pinakibibiyangam? Ngam dagiti na duma at tao ti ibagbagak. Ha? Tapnoam mo man ya. Ibagbaga dagiti kaaruba tayo ang manakibiyang kaunay. Ay na, Auntie, ulbudla ang dagiti mangibagbaga iti kasta kontra kanyak. Saan kay kadigamin na basta mamati? Anya lakit din. Danggam ti ibagak, tapno awan to pagbabawyam. Inton kuan, makasarak ka, itinatangtangsit ngamsi ka. Tawan mo lang around. Ay, adapay na patigapapanak ang Bea. Iso nga no awan ang tinasayaat ng ibagayo kanyak. Panawan kayon. Ay, manaktak. Ay, makamo ka man lang nga iti biyag mo. De ka mo ti dumngag iti sao. Gumata man ita sinyaw, Auntie Bea. Si kamot gayam, Arthur. Aywan gayam, nagila ako kadini bakit mo, idi na minsan nga aldaw, ay sorry. Aywan gayam, nagila ako kadini bakit mo idi kalman? Ha? Ay, wanantay. Nagila ako, Mike. Apay ka day. Imbagak ngamin kan kwa na, amang idagas dito store, itilako na tapagramanak kumamot. Ay, awan antay. Tingamin nabati din na minsan ka, da kami tinangan. Sanan ngayon tuloy tinagisorsor na mabwisit kin ni Amelia. Hay, nako. Dayjay nga Amelia, awan palabsan na, pakibiyangan na amin. Ngungarod antay. Nalabos ti kina man nakibiyang na, Mike. Katatao na dayjayan. Urayan na nga damang tungpakan kwa na, bareng isaw ti pagbaliwan na. Ay, wala. No, duraben da tingiwa na. Iso na lang at nakakaasilaki day. Ay, uray. Anya ti ammo tayo na iso ti pagnakman na. Saan namot ngamen adenggan ti maibagbaga. Sa bagay makidiya. Ang mga numaminpinsan ti pa nagbalbaliw na. Oo na yan. Tanghaling tapat. Ngam adda ka man nga gisor-sor-sor itilakom. Anya? Apay, saan ka kadi mabain? Content iti Facebook. Ngam sa totoong buhay, kat sor-sor itilakom, uray nagdaga ang ti panawan. Apay ngamin aya, pakibiyangam ti panaglakok. Saan kamot nga anwan, saan aya? Ibagbagak lang mo ti no? Kita man day talangam, kasla ka matan ogeng, takanayon ka mabilag iti init. Yaks! Kastagayam Ayan nanti sukak nga dati sili na. Ay daytoy, isuyat ko kin ka akastoy! Maruwam ka salbag ka, manakibiyang ka unay. Anay ko, nagsaniit matan. Ay, ukis ti sabang mababae ka! Day tati rumbangkan ka. Nasilyan lagaro den tarupam, gungunam. Day tati maganap mo. Anay ko! Maminsan pa'y Amelia, saan lang at sukati isuyat ko kin ka.
Muriatik, tapno maminpinsan nga agbaliw ka. Anya lakit din. Ay, sorry, Jonah. Sana na maulit! Cái gì sang lâu lâu nó cần ấy thì những chuyến nhỏ đó mà. Đó chuyện bình thường. Ở sang sao anh biết? Thế là anh không kiếm mà tụt nó thôi tại sao quá. Chứ ở Thủ Đức thì anh nghĩ là anh không thiếu. Thì hôm bữa em có đi để tốt nghiệp anh á. Thì hai ý đâu. Ý thì nó ở bên sân bay. Nó qua anh cũng gần. Nhưng mà chạy đường này nào cũng chạy khoảng tầm 15 phút. Ai trời, ước gì có mấy cái giống vậy. Tại sao không được có? Còn không thì nói chung cũng nhiều. Anh này nó không thiếu mình Thủ Đức mắc gì phải qua Bình Dương. Dĩ An. Chưa? Nói Bình Dương không đúng, nó Dĩ An thôi. Mày phải hiểu được là tại sao Long lại từ chối. Bạn nó Long. có kỳ rồi, đúng không? Á Nó muốn chịu. thằng em của anh thì là xưa nó bị lừa tình. Không, nó lừa tình thì nặng quá thì nó chỉ tầm khoảng bị đùa giỡn tình cảm bởi em tiên. Em tưởng nó muốn tập trung cho sự nghiệp. No. Long là bây giờ phải có ai mở cái lòng nó ra. Nó chấm chịu rồi. Đúng rồi. Trước bên đây nè, ngồi bên đây nè, anh với Tú qua coi mà. Anh ngồi bên đây mà bây giờ anh trong đó cái là nó chạy qua nó coi thì nó Tú kêu là lại coi ngồi khen này kia đó, em muốn biết chị tên em không giúp. Sao thằng Long được không? Không biết nữa. Long nhà sắp định bù nha em. Ủa? Lẹ, giới thiệu bạn liền. Con này. Còn không bây giờ Long thường đúng không? Anh luôn. Anh đề xuất anh luôn bây giờ. Không, anh giàu tình cảm. Không, anh đúng là anh giàu thật nhưng mà giàu tình cảm. Bây giờ tiền bạc không nhiều nhưng mà giàu tình cảm, ok chưa? Kỳ này thơm tho như nhảy xin luôn. Khánh. Anh Bảo rất là trầm tính. Anh Hảo. Long. Ai cũng Đó, không chịu chịu. đúng không? Long vẫn được mà. Long thiếu cái gì? Mới thiếu rồi anh tự nhắn đi chứ. Đó, mày biết Long thiếu cái gì không? Thiếu gì? Thiếu diệu. Thật ra em không phải là người quyết định. Em chỉ là người đưa cho bạn tới cái điểm đó thôi. Đưa cái kỳ rồi. Ví dụ là em thấy người này tốt nè, cái em giới thiệu cho bạn thì bạn sẽ cảm kích em chứ. Bây giờ ví dụ như hồi xưa em với kêu qua nhau cái gì? Bạn bè giới thiệu không? Nè, ai giới thiệu? Trong lớp mình gặp thôi. Dạ, Không có lừa. nghĩa là cái Trong lớp không có lừa. cái trường nó sắp lớp cho hai đứa em. Là trường sắp chứ mày Là có trường sự là quen ở đưa đâu. kia- là trường đưa kia cho em. Ừ. Cái chị còn lại là của em. Giống như bây giờ em cũng vậy, em muốn đưa ai thì em đưa thôi, còn cái chị chịu hay không là của bạn. Nè giống anh với người Em yêu sợ anh cái nè. gì? Em sợ cái gì? Nè anh với người yêu anh nè, đâu phải là nhắn tin rồi quen nhau, đâu phải gặp nhau làm chung với nhau rồi quen nhau chứ ai đi nhắn tin rồi ấy mà kiếm thử một đứa rồi. Bây giờ nhắn tin mày chỉ có một kiểu Ờ. thôi. Một Tinder. đứa coi anh Sơn tôi nhắn cho coi. Tinder. Đó mày cái gì không mà mày kiếm ơi, ngay bản thân mày cũng không phải là do mày kiếm nó trên Facebook rồi mày nhắn tin nó nữa, Bây giờ nhắn tin mà mày bắt con chịu nó phải như vậy thì sao nó có được em. nhắn tin mà đời yêu chỉ có một kiểu thôi. Muốn thì lát anh Sơn tôi nhắn qua cho em coi. Không, để tí anh lại nói anh hỏi anh Long coi là Long thật sự muốn đâm cái kia nào. Tại cái kia diệu nó hơi Long thì thích cổ kính ấy. Nó kiểu nó phụ nữ truyền thống. Còn kia diệu thì nó hơi theo hiểu hiện đại. Chút thì có thể là maybe Long có thể không chỉ làm hai kia luôn, khi nào có đề xuất thì chơi. Tại sao? Ủa mày làm một kênh chắc làm lên không? Làm một kênh làm lên không? Nhưng mà khỏi làm. Không, khỏi làm sao được. Hỏi làm Nè ví dụ nha, giờ là mày chơi với con Ánh, cái con thằng Nam đó, thằng Nam nó vẫn như vậy, mày dám giới thiệu con Ánh thằng Nam cho con Ánh không? Không. Tại sao? Tại sao? Nam nó bị Mày tâm có hồn. tệ đúng không? Mà Long có tệ không? Không thì mày giới thiệu được, cứ giới thiệu thôi em. Ý là mày nói anh tệ mà giới thiệu vậy. Có đâu anh. Mày nhớ anh hơi bị được lòng phụ nữ luôn nhá. Đúng. Lúc mà mình cởi được đồ Đúng rồi. rồi. Ok. Dạ. Được không Long được không? Tức là anh nghĩ là em trải nghiệm rồi luôn ấy. Là cái bữa đi tốt nghiệp của anh là em trải nghiệm rồi luôn ấy. Ý là anh không mời hết thôi. Chứ bữa đó anh mời hết là hơi bị nóng lạnh luôn ấy. Đông nha. Ồ, sang kỳ ha. Ý là bữa đó anh không mời luôn chứ không phải là nó nói đâu. Sao em Long của anh là
Nó tốt mà. Còn biết nấu ăn nữa. Ừ. Đi làm về chỉ đi tập ghi đi tập thôi, không làm gì hết. Mà thấy nó có tin đồn gì với ai không? Có. Ai nữa? Cho nó lâu rồi, năm hơn rồi. Eo ơi. Sao ăn kỳ quá để cho nó có cầu mới. Video với tình cảm. Sao? Em Long của anh được mà. Thì nói chung là em Long Đó ví dụ đi, em thấy em Long sẽ hợp với ai hơn? đúng. Không biết, sao không biết? Mày chơi với hai đứa kia. Mày có chơi Không không? biết. Chơi gì? Mày có chơi với hai đứa kia không cho mày không biết? Hàng giờ nó thấy mình đâu. Chốt Nó hỏi là- câu chơi gì nó trả lời câu hỏi chơi gì chứ. Giờ không minh lên này. Ý là hai đứa là chắc có chút là thân thôi. Đâu, hai đứa mà ba gấu. Mày có độc thân đâu ba gấu? Đúng. Ba con gấu. Mày thân Vậy là hai đứa nó có người yêu rồi. Đó, Vậy mới ba gấu được. Đúng. Có. Vậy bây giờ Vậy là chơi chút chưa có, Diệu có rồi. Chưa có. Diệu quen anh đó. Quen anh. Nó quen anh luôn. vậy giờ Hằng nha. Không. Vậy bây giờ kích Hằng ra khỏi ban gấu đi. Gì? Cho con Thi làm ban gấu. Không. Kích Hằng. Không. Vui mà. Không. Sao không? Ủa mình có phải là người sáng lập ban gấu không? Đứa nào là người sáng lập ban gấu? Chịu. Thì đó, Diệu Diệu đó. Diệu kích Hằng được không? Không. Nè giờ Diệu với Ngắn với Diệu với em là ai chơi hơn? Dĩ nhiên là ảnh Thấy rồi. em nữa thôi chứ. Kích. Sao bằng nhau được? Rồi người ta chơi từ Người ta nói chơi tới chịu rồi. gần nhà nhau, thanh mai trúc mã nhau. Rồi người ta ngủ với nhau rồi. Ủa chứ hồi nhỏ hôm qua hàng xóm ngủ hả? Không. Anh ủa thiệt á? Ủa phải luôn. Thời tụi nó vậy luôn rồi. Hồi chú tôi ngủ chung với Viên, rất là ngủ thôi á, con nít thôi mà. Phải không ạ? Không có cho ra ngoài được. Đâu hồi xưa ngủ chung hàng xóm nhiều mà. Anh không ai ngủ chung với hàng xóm mà người lớn đâu ngủ chung với đứa nít nữa. Nói tới giờ anh sợ bị kiện. Phải, thiệt á. Nói tôi hơn thằng nó bị giam cầm dữ vậy. Không cho ra ngoài kiểu không có ngủ ngoài đường, ngủ trong nhà. Ý là ngủ trưa. Ngủ trưa. Hàng xóm trưa nhau qua nhà chơi nhau đầy mà ăn cơm nhà nhau xong rồi ngủ nhà nhau thôi. Chung sớm với nhau mà. Ra chơi không có bạn đâu mấy người đâu. Thiệt á. Thì cái biệt phủ đó nó biệt lập mà. Thiệt Nó á. có xung quanh có hàng xóm Không, rồi. nhiều khi thiệt á bị lập thiệt á. Hả? Không có bạn bè xung quanh luôn. Không. Thì nói chung thì nhà cũng giàu bố công an thì đâu phải dám chơi. Bán kính 2 cây rưỡi km có cây xăng nào đâu. Tại vì cái đội bố công an nha bà mình 30 triệu luôn á. Gì vậy? Chưa ngủ muốn ngủ về nhà ngủ rồi chứ đi chơi đi Mày chơi. lại không hiểu Không, rồi. cái cảm giác mà kiểu đi chơi mà xong rồi ăn mấy đứa nhỏ luôn nó vui hơn. Với lại kiểu tức là mỗi hôm một nhà hoặc là cái gì đó chứ không phải là Cái Người ta có quen ăn đồ của mấy hàng xóm đâu, người ta ăn sơn hào hải vị không chịu cái ăn. thời của em là cái thời dương kết thúc tiền tư thể á. 2K3. Ừ, 2K3. thời của hàng là thời dương kết thúc tiền tư thể, thời của Sang không hết rồi. 2K3 vậy 2K2 được không? 2K1. Cái thời đi tư thẻ là cái thời mà anh em xúm nhau 94. đi, mua thẻ 95. về để cho thêm mấy phòng bát á để chơi 95. tỷ số. 95. Anh em gom nhau về 95 tập gym ngủ. mặc áo đen. 95 tập gym mặc áo đen giảm cân. Nhắc tới ai biết không? Anh thua rồi cắt khúc này lên trên Khánh. Nãy nó chơi anh Khánh cái húi. Anh Khánh không ra tay thôi tại vết thương lòng anh Khánh nó chưa hồi phục được. Vết thương sâu. Sao em Long anh không? Không đi tắt ra để nói cho gọi. Thì khúc này mình kết audio ra thôi. Không đáng suy nghĩ, em Long tốt mà. Được. Này quay 10 phút không? Bạn kiểu húi đâu, bạn sang đâu mà. Nói vậy đâu rồi, nói vậy đâu rồi. Long không những tốt mà làm cũng tốt nữa. Làm việc Rồi, á. tốt em. Thấy nó chăm chỉ không? Nó không tắp ở Facebook luôn. Anh ngồi tắp, anh hỏi chung lên tắp Ờ. nó ngồi nước gái biết luôn. Sao Long được mà? Giới thiệu thì cũng Không phải giới thiệu, mày đi ăn thôi, nó tự làm thì nó làm. Bây giờ Ví dụ mày rủ đi ăn thôi bình thường không mà. bây giờ anh chỉ cho em một cái tiếp. Sao hôi nữa? Nếu Nó bạn cứ kêu đi- ai cũng thôi, mình nó không mà. Bây giờ bữa bạn đi ăn đúng không? Nó chứ là hiện tại đang kẹt với đồng nghiệp bây giờ không mấy giờ rủ ra ăn chung được không? Ghê mà sao lạnh vậy bay ám cái tút này phải bị nhiều rồi. Bình thường mà, mày có lừa làm gì có hai đứa đó đâu. Nhân chung là anh Ê, đi chơi, ê. giờ rủ bạn theo mà. Cái ví dụ cơ bản nhất là Bạch Tuộc đó nó cũng chơi cái gì? Chơi cái này gọi là cái gì? Cầu lóng. Đó. Thế thôi. Rồi nữa. Sao hơn hết vậy? Không thơm, kèo ăn thơm. Không thơm, tôi có
mắt luôn. Em anh á, em anh á, con em anh á. Tiến Khánh vô một cái mặt anh nữa. Mai mốt á, anh ghé mấy cái clip của nó, anh ngồi định coi rồi cái đoạn outro cuối á. Dạ. Nó nói tốt về anh nhiều lắm. Rồi. Giờ nó phải Report luôn. Vô report luôn. màu xanh đúng không? Ủa lộn cái gì? Xúc phạm. Đúng rồi. Phỉ bán. Và miệng 30 triệu. Không còn là 70 Trong, nữa. Có audio trong đây nè, chú Khống gì? Có đây luôn hả? Rồi xong Không nói mình chơi kèo. Nói anh Khánh nha, chơi không? Mọi người nói Anh Khánh thầm thúi. Rồi. Em ai anh đó? Em ai á? Hồi Hồi gửi lên app cho anh nha. Cái khúc gì? Ai tốt ai xấu á. Rồi. Ai tốt ai xấu á. Xong rồi mày rồi. không em ý vậy. Thằng không nói gì cả, im lặng thôi, im lặng nhẹ. Ví dụ là hỏi Long được không? Cái nó suy nghĩ. Rồi. Cái Khánh được không? Không. Mày Long đi. Không. Chiều. Nha, em nói là anh Hảo được không? Anh bảo đâu giờ nó không, cái không rất nhiều. Riêng anh á nó kêu nặng luôn. Nặng luôn á. Giống nặng. Không có nha. Thì tí mình có audio mà mình chơi kèo chết thôi. Tí hồi em nhớ cái hương mục anh chụp không? Ok anh. Hương mục mà 4K. Rồi. Quăng lên đúng không? Quăng Đúng lên. rồi, em bắt về AI video thôi, lấy video gốc này thầy. Đúng rồi, quăng lên cho Anh nó. hỏi anh sếp. Anh Khánh coi từng viết luôn. Tên Khánh là Khổng. Để xíu em gửi cái clip gốc ở lên cái kia cho. Không mà có chữ G kéo dài luôn vậy nữa. Không, thật ra tuổi trẻ bây giờ nó hay thích kiểu vậy á. Nếu mà anh mốt anh áp cái kỳ đó mấy kỳ 2K4, 2K3 trở lên trên đây thì em nghĩ nên vậy. Thật ra hôm bữa mới lướt cái bài viết kia Là đang nói vậy? Là sao nãy giờ chưa hiểu gì luôn á? tức là Kỳ nhắn tin với mấy đứa con nít á, từ thêm kéo dài đuôi ra nhá, hay gửi mèo vô. Không nha. Chúa ghét luôn á. Bây giờ nhiều đứa hiểu không? Nghĩa là nó phải, nghĩa là ông phải dễ thương thì nó phải chịu coi cái đó. Thì tùy anh Khánh, tùy cái là tùy đứa anh Khánh áp tốt về con nào thôi. Ý là Anh mẹ không thích dễ thương. Bây giờ nhắn tin á, nó còn phải cùng liên tưởng tới ngoại hình nữa. Anh mẹ không thích dễ thương. Không, nghĩa là một cái hàng mà nó hơi bị mà nó nhắn tin nó có đứa chưa gặp mặt nhau lần nào yêu luôn. Dị dạng không? Dị dạng không? Tình cảm luôn mà. Dị dạng. Xác nhận tình cảm luôn. Xác nhận được. Nó tình cảm. Nghe thôi cười phải không? Cái xác nhận này là thấy uy tín duy nhất là chỉ có giấy đăng ký kết hôn rồi. Mà cái uy tín thứ hai là giấy ly hôn. Nó không uy tín lắm á. Uy tín rồi em. Với em cần xác nhận gì, xác nhận mờ mà. Hàng dị dạng. Sao giới thiệu em Long rồi? Sao giới thiệu được không? Em Long thôi, ý là đi ăn bình thường thôi. Đúng rồi. Nói gì im cũng được á. Khó yêu. Còn không thì Khó Em em nói gì mình nói xấu Long mà. còn không thì mình cứ rủ bạn đó thôi, ví dụ vô tình đi. Ủa vậy sao bữa rủ con bé kia đi chơi cầu lông đó? Rủ đi chơi ơi. Ủa Đi sao cũng em rủ đi chơi, rủ ý là đi chơi. sao em không nhau rủ mấy đứa mà. kia? Hả? Không rủ mấy đứa kia. Rồi, tại Ôi, nó tại- giấu dấu Kỳ. Dấu Kỳ. Nghe nó cũng xa làm. Vậy anh Khánh chạy lên. Anh Khánh chạy lên. đó. Em cho Thôi, một cái địa điểm thôi. thôi. Em chỉ cần cho một cái địa điểm thôi là Đúng. vô tình gặp nhau hết. Đúng. Không có trùng hợp. Nói là tình không có. Đúng chung. Thì cháu chẳng nữa, chỉ gặp được đi ảo thì tức là nó không có liên quan gì đến nhau thì vẫn gặp được luôn á. Trung bây giờ chỉ có phải sóng gió mới chạy được Trung thôi. Không có bài nào chị đưa. Để không tin nha, anh kể nghe nhiều chuyện. Là hôm đó là anh với bạn anh đều lên Sài Gòn, hôm đó đứng đợi chung cái đèn đỏ Bình Thạnh luôn. Tức là hiểu không? Tức hai đứa đều không nước khác nhau nhưng mà cùng hôm đó đều lên Bình Thạnh, nó là thằng kêu anh luôn. Tức tại sao? Trùng hợp hết. Nhưng bây giờ phải giúp nó có cái gì đó sự hiểu không? Đúng rồi. Nó bạn anh thì duyên số gì? Tự nhiên không hẹn Đây, nhau. khác rồi. Chồng Thì nó đi xin việc, còn anh thì anh đi Chồng cô à? ấy. Rồi hợp lý. Có kịch bản rồi đó, cái thứ rồi chồng. Em Long được mà. Hợp lý rồi. Còn không anh Bảo cũng được, anh Bảo cũng dễ thương. Thôi đấy rồi, anh Long là suy nghĩ. Còn Bảo thì Bảo bây giờ. Thấy rồi, anh còn ghê gì nữa. Anh còn ghê nữa. Anh không. Anh Khánh được không vậy? Má yêu hãy ba giây. Chịu. Em nghĩ dịp đầu. Chỉ là hẹn đi ăn thôi. Còn không anh Hảo cũng được. Đúng rồi. Anh Hảo sao? Thôi. Còn không anh Hảo cũng Anh Hảo được. thì sao? Đâu? Anh Hảo là có chuyện luôn hả? Ừ. Anh Hảo là có chuyện hả? Không, anh Hảo hối cưới á. Anh Hảo hối cưới á, mẹ anh Thảo hối rồi. Quen được tầm nửa năm anh Hảo bắt đầu. Gì nửa năm quen tháng. Tháng nó đưa về ra mắt luôn rồi. Có duyên là cưới liền.
Một đêm thôi. Hữu duyên là hữu duyên một Một ngày. đêm một lần cưới liền. Là sao? Là một đêm là sao? Không hiểu thằng. Một đêm một lần cưới liền. Không, hiểu ý là không? hữu Hiểu duyên một không? ngày em. Anh không hiểu luôn. Quen nhau một đêm một thôi. Thằng mà nó không hiểu á. Có hàng liền. Nó chùm chú luôn á, lên tối ngày anh lên chat server đu zin của nó, ngồi coi gì á. Xích gầy. Có gì đâu. Laptop cá nhân nó mở cái 1/2 laptop máy tính mà. Gì? 1/2 còn lại thì Bên- nói. Bên treo bên kia coi máy màn hình nó tới 100 inch lần mà. Bữa thấy rồi, hôm bữa như gửi thằng trai nó tay chân bụng rủng trơn, làm gì đâu được đâu. Gì vậy? Đúng không? Chứ gì nữa. Thế là em vô tình em lướt cái tấm muối. Thằng Nam nó có đẹp trai người ta quên mẹ mặt nó. Thằng nào? Thằng bồ của không phải gọi là bồ lắm Ý anh. là tuy không đẹp trai nhưng mà khùng. Thằng nào? Khùng lại á. Bồ của Cùng bạn tình của số Nam, á. bạn của con Hằng. Ý là anh có yêu ai qua tin nhắn chưa? Nhắn tin suốt 1 năm trời không gặp nhau được gọi là yêu không? Có. Hay Dạ. cháu chuyện. Thằng mới kêu Nè, không hợp với Diệu là Nó muốn hợp với Diệu nè. thằng kêu quỷ không à. được không? Hợp châu. Hôi anh thằng thơm mà hôi gì. 15 rồi.